nefesi kesilir. Kirli kanın bir an evvel bedenden atılması lazımdır. Hacamat yapacağız. Eyvallah beyim, hemen. Buyur beyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, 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 Ya Şafi. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede öğrendin hekimliği? Semerkant'ta. Medrese ehlisin öyleyse. Ulu Hakan Tuğrul Bey'in açtığı medreselerde hem hekimlik hem kelam ilmi tahsil ettim. Nasıl göçebe oldun o vakit? Göçer olup yollara düştüm ki garibanlara derman olayım diye. Şehirde tabip çoktur. Göçer ehline yardım gerekir. Ben de onlarla beraber diğer yollara düştüm. Ne mutlu sana. Hekimlikte pirin kimdir? Hekimlikte pirim İbn Sina'dır. Kelamda ise İmam Maturidi Hazretleridir. Türkistanlı o büyük imam.